是要感谢主，tayni no Wama itini i Patahang. 在开始以前，我们先低头祷告。Haleluya, haleluya, Wama no niyam itini i kakarayan. Wama mikansiya kami Wama itini i tisowanan. Maping miso kami Wama to sakanga'ay no tireng no niyam, sakanga'ay no tireng no niyam, sakanga'ay no niyam itini i kakarayan Wama, 都是神你的恩典 Wama. Mikansiya kami Wama, itiniay a kami miso Wama. 在这个主日，我们再一次的献上我们自己，摆上我们自己给他们所好吧。那在这个主日里面，我们也预备好了，包装我们，好吗？给你受的，算你说好吗？这个当这个节日， 我还跟我的好让你的话语能够铭记在心里，刻在我的心里。我们把以下的时间交托仰望在主你的手中，祷告是奉靠主耶稣基督得胜的名求，阿们。我们念一段过。 Kamaken ko Wama a Tapang sanay a, 因为他是丰盛的主，他是充充足足的上帝。Paini niyah kita to cidal, paini niyah kita to folad, paini niyah kita to sakanga'ay no 'orip no mita. 虽然 itini 都会区, caay kita pikalina, caay kita paloma to fangcalay to mafana'ay a losay, 但是神也看守我们每一天的工作，我们每一天的生活。O rakat no mita, o tayal no mita, tada matipok no Wama kita, 因为他是丰盛的上帝。Mitolon kita, mikansiya kita to paini no Wama kita. Polong. Haleluya, haleluya, haleluya. Mikansiya kami Wama, 因为你是丰盛的上帝，你看守我们的一切，你也保守我们的心思意念，tayal kami, 哈利路亚，赞美主。我们开心地赞神，他透过他的怜悯、他的慈爱帮助我们，使我们这有罪的人有机会可以向他诉说我们的无助、我们的软弱。因为 sowal no Wama itini i 圣经， 神的话没有一句不带能力的。而且只要我们认罪，在神的面前，他一定会发慈祥、慈爱，会给我们我们所需要的，因为我们的神是信实的，是公义的，只要我们向他认罪，他必定会赦免一切的罪。 阿利路亚！谢谢，感谢我们的上帝。你们相信我们的上帝是他奇妙的神吗？感谢主，因为我们的信心，使我们可以继续的在神的面前被称为上帝的儿女。让我们来向你的好朋友，因为神将 to takowanan ita. Sato, sapahemek ko Fangcalay Radiw, 第367首。Ay, mitolon kita. Taytay Mama itini kakarayan. Mamaw, itini ko sa'opo, salikaka, itini romakay kami, itini ina, Mama, o wawa, itini. Mamaw, itini sa'opo kami a mita'ong kiso, pahemek to kami kiso. Mamaw, kansiya kami kiso ko pafeli niyam ko 'orip, ato fangcalay a romi'ad haw i, Mamaw. Sominay to kiso ko pafeli niyam, ato ko sitay niyam. Mamaw, mafana' kami i papotal, papotal, kanay ko na pangkocila, ya ko karan ko no cila. Kita no Mama, kanay ko salikaka ini, ko kowanay, ko parakanay ko i lalan haw i, Mamaw. So, mapili niyam ko no sinanay iso, ko mapili niyam ko cimacima a salikaka haw i, ko katayalan i papotal. Sominay to Mama, iko matowasay nami haw i, salikaka makatayalan itini ko siyakay ato no 'orip no wawa, ato sona niyam no mita. Sominay to Mama, ira ko no niyam to pipacal niyam to pafeli niyam to matowasay niyam to nga'ayay a tireng to fangcalay a faloco' niyam to tamiyanan to romi'ami'ad. Sominay to Mama, ko matowasay to niyam to, ira ko adadangay, ira ko niyam to lalom to, niyam to Saan a na'on ato mikilikay tonian a mitala to no kokisin no niyah a mafelik to no ikakarayan a taneng niyah to no. Sowal to Wama, masinanoten to niyah to no caay ka fali to faloco' iso a tamiyanan to mimeren to ato sa'icelen to a todong to faloco' niyah. Sowal to Wama, nanay to caay to a taynian to salikakaaw ato kakayay awa, o kiso nami i, tayra to mikapot. Kansiya kami, pakayni to no niyah to no paso'elinay to tolon no Tapang. Hay. Wama niyam i kakarayan, nanay a mapahemek ko nika fangcalay no ngangan iso. Pataynian ko nikowanan iso a kitakit, fangcalen ko na faloco'an iso itini i kala'eno matiya o no i kakarayanan. Pafelien kami to no tanimaay a sa'opo niyam, maokolen ko laloma' niyam, matiya no miokolen niyam ko rawraway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw a sa'opo niyam. Ma'oripten kami to paliyas nai tatiihay. Nawhani o mikowanay ko ci'icelay ko ci'edilay kiso a mita'ong. Amin. Hay, kamaro'. Hay, o sato a, ini ko 周报, paten ko 周报 mita. Ini ko 下礼拜, ano cila a lihay a, aya no kiwkay, Maray a ci Seng singsi, 董事会 ci Cingcang 主席, o ci Palo 主席, o 司宪 ci Tati 主席, o ci 曾执事, 招待 ci 维美长老, o ci 陈家安, 敬拜赞美, 在地主 ci 万爱, mitolokangay ci 陈嘉玲老师 a, ci 嘉欣, 投影片 ci 曾明慧, o ci 许思婷, 音控 ci 陈志贤, 值周长老 ci 马耀 ci 长老。 O sato, ini ko 主日学 katayalay ci 陈明珍, 陈安妮, o ci Papa, o 各班系 haw i, ci 妇女, 礼拜六, nanam to kaliw, ci 师母, 然后 ci 严敏 在二楼 路卡, 一个礼拜 ci 依林, 唱 ci 爱调。 好，那 7月8号， 礼拜三， 我们家庭礼拜 ci 苏顺明， 在 樟树二路， 一个礼拜 ci 南一约翰长老， 司会 ci 板奈 梅花长老。 礼拜五 o 祈祷会， 一个礼拜 ci 川牧师， 上 ci 里面执事。 来， 再来是 nacila aya 奉献 平安 no mita, polong han ko no mita haw i, 29,984元。 Ya ko pasowal, 执事团， 来， 看下一页。 来， 我们 kita haw, tayni kiwkay haw, kita ko sayaway haw. 好，没有关系，我们就一起掌声来，把掌声给他。 好，好， sakacecay, o fangcalay a codad itini Luka saka 7 ato saka 8 a cefang. Ato malalok ato sa'icelen, o niya miasip to codad, matiya no patosokan no kiwkay no mita, siten to no fangcalay codad, to pasowalen to fangcalay codad, to pitamakan to fangcalay codad. Haw. Hay, sakatosa, iniay a romi'ad haw i, to pipatireng to no kiwkay, 那个教会也是有一段时间了，有一些漏水啊，或是有一些那个设备上面，matatas，所以呢，需要各位弟兄姐妹啊，大家 polong 啊，一起来奉献，或者是献工都可以。好，sakatolo，就是2020年，这个 kakomay，国中生，在这个桃园，这个日光少年营，它是7月25号礼拜六，它是网络报名，pasifana'en ko wawa no mita 或是孙孙 no mita 都可以，7月15号之前要报名截止，或者是可以直接跟那个办公室联系，鼓励青少年一起来参加。好，sakasepat haw i，这个全国青年的查经班，还有几个场次，就是8月27号，然后应该说它是8月17号到8月19号，它算是3天2夜，在这个济南教会，以及那个立法院旁边，就坐捷运就可以到，也是鼓励这个 o kapah no mita 一起来参加。好，再来 sakalima haw i, ira ko pangay, 在8月9号，tayni kiwkay no mita，你知道，就是上一次，去年，我们也有去这个，算是师母的这个母会，泰雅中会堂弟教会。那该地方的长执啊，是希望说，把放在怎样的当初教会的，教会也是希望能够，salikaka mamin 一起来参与，无论是那个奉献也好，或是什么，我妈咪，我们说好，那个，那个收获的，或是你那个 pala 有 pacilo 的，那爱爱 to tayni na kiwkay, papilinian to no palapangay, palapangay 在这边，pala kiso misahahak to sakolon, na 爱爱 to, 所以就是 ira ko, ano awaay ko lima iso, 也是可以就是一起来为这个事工来祷告，好像就是那个弟兄啊、妇女还是青少年，会有一些那个献诗或是那个预备，所以这个事工上面是 salikaka 一起来，就是在祷告当中，或者是我们在这个那个聆听、献金，甚至就是 pala no miso，是可以做一些准备。听说那个甘约翰的那个冰箱、那个杯椅，准备好了，感谢主。好，如果是说，好，在 还有就是，家庭，一起来为他们代祷，求神来坚固，让这个苏建良弟兄，以及柯月霞、张永昌、妹、许金宝、郑峰龙、王永妹、邱素云、吴秋花、廖妹、吴永妹、萧正金、朱成金宝、林阿章、汪永仪、苏瑞、林金玉、汪敏、苏瑞、张永和，一起来透过祷告来彼此 sato haw, miasip to no Fangcalay a Codad, ini aniniay, 这个礼拜的, ano Pangcah, samaanay sa haw. Hay, tengilen ko tanglic no mikowanay, nawhani malasawad to ko talakangan na tengilen to layong, nawhani malasawad to ko kilemeday a kilang i patiki no Yotan a 'alo. Sakariya 11 a cefang, 好，下面就是7月份、8月份的教会的，大家也可以一起做这样子的联系跟祷告。好，以上。Hay, tolo sato. Ini ko Fangcalay a Codad. Ini Sakariya 11 a cefang, saka 1 a tosil tangasa saka 6 a tosil. Hay. Haw, sa'osi no mita haw i, hay. Mitaneng haw. Fawalen to fawahan iso a palangto to na'olah a mitoro' to ina a kilang iso. Caleng a kilang, kararom a mangic, matelepay to ko kilangan a kilang. Malatakakay to ko makapahay a maemin. Cilad a kilang ko pasan, kararom a tomangic, malasawad to ko kilanganay a kilangkilangan. Saka tolo, tengilen ko tanglic no mikowanay, nawhani malasawad to katatamaan nangra. Tengilen ko piteto' no layong, nawhani malasawad to ko kilemeday a kilang. Tatiih no Yotan a 'alo. Ay, pasowal to Tapang a Kawas to i takowanan. Pakayra kiso a pacakay toya pacoken a palalaay a siri. Pacoken no sisiriay cangra i, caay ka tepoc pacakayen nangra to titi noya siri. Sowal sa cangra, o harateng to Tapang, nawhani sikaciko kami saan, alo cisiriay a cecay a kasini'ada i cairaan saan cingra. Pasowal saan to Tapang, caay to ko mamaliyas kako a adadaay ko tamdaw tonini a sera. O mapalacecen nonini a mikowanay tonini a sera, caay papa'oripen ako tonini a sera a paliyas nai 'icel nangra saan cingra. Hay. Aniniay a tosekan no tosil no mita haw. Parato a sawki ko Tapang. 宣告审判的主，parato ko sawki. Parato a sawki ko Tapang. Hay, ati ko tosil no mita. 平安。 Malaya to kita hakiya, 不是, malaheci no Tapang hakiya ko todong no mita. Maciya a pilitayan haw i, saka 6 a tosil, iri, 'icel ko yokinsiya, Sikariya, kita sa, todong no mita haw i, o longoc no mita haw i, sa, malaya to no mako, tengil to no mako sa, sa, salikaka. No niyam a 'ipay haw i, ira ko papaini no Tapang kitanan hakiya, sa, olah nira kitanan. Matengil ira hakiya ko todong no mita. Ini kita udah sadaka, ali udah pakai, umi cuma kita di sa, sapaw a cefang, ko Sikariya haw i, umi niya kita ka. Ini udah pakai, umi ini ni Sikariya kitanan haw i, sit an kaysakon salikaka, 提早到这个经文，必须很诚实跟各位讲，非常艰难，比较辛苦的一章，因为它是跨一个时代的一个预言图案。Asipen no mita koya, saka cecay, 14 a Sikariya hay, matiya macakotay ko salikaka, cita. So'elin to itini i Sikariya 时代, paini, paratoh, pasifana' to Sikariya to 'alomanay finacadan no Israil a tamdaw. Kawrira, ano hapinang no mita haw i, matiya a ma'araw no mita itini haw i ci Yisan a citay haw i, ira ko matiniay a demak salikaka. O cecay papipalal, o cecay piliyaw no Tapang a papipalal, itini i 50. Caay cecay i Cikariyaan a masadak to niya tadamaanay a kalimelaan a sowal salikaka. Haw i itini ci Yisan a citay haw i, ma'araw sa no mita salikaka, moklo i 福音书 hananay. Caay cecay itini i 福音书 i Matay, Marko, itini i Luka, i Yohani, ma'araw no mita salikaka. Papipalal ko Tapang kitanan. Halo i matini a citay ma'araw no mita salikaka. Miliyaw, miliyaw ko Tapang a papipalal kitanan. Saka, 'aloman mikikiway, citangalay, citanengay siya haw i, sowal sa cangra, so'elin to, anini a dapakay, miasip ira i saka cecay a tosil tangasa, i saka enem a tosil haw i. Salikaka, 这困难。 Saka, 虽然是如此, mapolong nanay, patayni o pitolon ita a faloco', ka malayap no mita sapaini no Tapang kitanan. Misawkitay ko Tapang no mita itini, i matini haw. Hay, malipohan ita salikaka mapolong. 那个梨花，不好意思，不好意思，把那个接收器USB在电视荧幕后面拔出来，再把它安装进去，好不好？谢谢你。对，那个USB的接收器，谢谢。 谢谢。Saka mapolong, tangasa ira ciya 7月3号, 7月3号 haw i, o picisan no 世界卫生组织 koni adada no mita 新冠肺炎 a COVID-19 han no Ingkilis salikaka mapolong, 武汉 han no mita. Ya, Mapatayay sa ira makolong, mata'elif to ko ciwban a tamdaw salikaka. Tangasa i matini, 确诊的人数 mata'elif 1000万 saan, 才几个月的时间 salikaka. 'Aloman ko pacenga'ay nira a adada a singsi, 'aloman ko miliyasay a mapatayay a tamdaw sa kami miliyas i sakit. Ta'elif 50万 saan. Arato tangasa i matini 7月5号，可能已经52万 saan. 早上才看这个网络的新闻哈，已经超过52万 saan. Katalawan salikaka. Saan sa kami mapolong. O cecay pisawki no Tapang kitanan koniya a adada haw. Sa koniya a cecay a adada sa kami mapolong, ano itiya ko miharateng, itiya ho kami iti 1995年, ira kiya 闰八月 hananay, mafana' ho kita. 民国84年 ho, onian. Pakalayap ko cecay a kiwkay, sowal sa cangra. Onian a romi'ad, 1995年，民国84年8月 haw i, looden no talo kita saan. Ira ko ta'etay a lonen saan. Alo, mapatayay Taywan saan. Saka, yowanan a mihca sa i kami mapolong, matalaw ko sinsiya no kiwkay. Alo, malipacakayay to loma'. Alo, mapikipalay tini 银行, tala cecay, tala 贝里斯 salikaka, 移民. Sowal sa a kapainiay kitanan koniya a foksi. Nanay a mafana' a mifalic faloco' i to 'ayaw no Tapang a mitolon saan. 世界末日到了 sa salikaka mapolong. O pisawkit no Tapang no Taywan saan koniya sowal. Kawrira tangasa i matini. Caay ka ritomoh no mita cecay a laco, 飞弹 no Taywan salikaka. O roma sato salikaka mapolong. Mafana' kita koniyan, 这个原本是五层楼的建筑的那个盖，那个第四楼就变成一楼了，那个盖。 1999年 salikaka mapolong, 民国88年 salikaka. Itini 中部的台湾，南投、台中，这个是东势 salikaka mapolong. Lima katanotoroh a loma'. Lonen haw i, ya 4階 mala 一楼 toay. Kiya tata'ak kiya lonen itiya ho salikaka mapolong. Matalaw kita. Tomangitay salikaka. Maharateng ta haw i, 松山 ya 东兴大楼 hay kami. Kinatosa sa mapolin. Sowal sa kiwkay kaini kitanan, kita, o kita ko moraraway. Kalamkam a mikopaha, mifalic to faloco', 认罪 mifalic 'ayaw no Tapang, ta mapa'orip kita saan. Sa i matini 20几年 to salikaka mapolong, 20 ta'if. Ira ko i matini, 那个在南投那个地方有个地震博物馆， mapalal kita. O roma sato salikaka. Maharateng ta haw 2004年，民国93年 salikaka. Ya 南亚大海啸 hananay kiyami. Wa, taka tapelit, kinacecay sa 30万 tamdaw ma'ala, patay, kaka. Sowal sa ko tamdaw kitanan, patay kitanan, aya, mangata to, mangata to a miliyaw tayni ci Yis. Sawki to Tapang kitanan saan. Tala ko tamdaw salikaka, lonen hananay. Cecay ma'ala ko tamdaw a cecay ta'orip. Tomangiday salikaka. Matini, 54 ma'alaay niya adada, 新冠肺炎。 O inian ko miharateng, O cecay o sakowan no Tapang konian sa kita. O cecay ko papipalal no Tapang kitanan sa kita. Malatomahan ta a tada, o lonen to, 13. Matanini singko a minengneng a mi'arahoy. So'elin to salikaka, sakowan no Tapang konian. 特别 ita o cirokay, kafana'an no mita 我们的创始成员 加尔文hananay, 瑞士 a tamdaw, Swiss a tamdaw koni a foksi 加尔文, John Calvin, 约翰加尔文 hananay foksi. Polong ko kafana'an no mita, paini to 基督教的教义 hananay, onian a foksi, painiay to kapasatakay salikaka. Kita o cirokay, 我们是一个加尔文主义的执行者, salikaka. 台湾基督长老教会是奉行或是加尔文主义的实践者。 Sowal sa koni a foksi kitanan salikaka, pasifana' kitanan. Polong malitomahay, malayapay no mita, talawan to a demak, pahakan to a demak haw i, o cecay o sakowan no Tapang saan. Nikawrira salikaka, i pakalitemoh ko tamdaw to niya katalawan, sapaini no Tapang kitanan hay, pakayni to 自然界, pakayni to tamdawan to. 它其实给我们很大的提醒，在 palay kita sa i loma'. Nanay mafana' ho, ma'oripay ho a tamdaw kita matini. 其实这些的上帝的掌管，通过这些自然的灾难，或是人类世界的灾祸，它其实给我们一个很大的提醒，所以说，你慢。 Nanay papipalal i to faloco' ma'oripay a tamdaw, mafana' a mifalit to faloco' salikaka. 这些上帝所让我们看见的这些的，不论是来自自然界的侵袭，或是说反吞噬，或是我们自己手所创造出来、所做出来这些非常大的危险的事，这些危险的事情， 它其实是要提醒这些还活着的人们来悔改认罪。Saan salikaka. Sa ira miliyaw kira miasip to niya a fangcal codad i, katelangay, katelekan haw i, i Cikariya. O cecay ko papipalal no Tapang salikaka, o kako ko mikowanay to niya a kitakit sa ko Tapang salikaka. Caay kita, caay ko tamdaw. O kako sa ko Tapang salikaka. O kako to ko misawkitay. O kako to pi'ampayay saan. Mapolong. Ano mita i saka 1 a tosil, saka 6 a tosil, i Cikariya 12 a cefang. Yo matefoc ko Israil a tamdaw hay, pakayni no tamdaw saan salikaka. Ma'araw salikaka, itini i saka 1, saka 6 a tosil. Paini ci Cikariya kitaan. Yo nawiro a matefoc, tefocen no Tapang koniya a kitakit Israil a tamdaw. Kaolahan no Tapang haw i, ocoren nira ko wawa nira, mikerian nira a wawa ci Mosi, a mikeri ko 'alomanay a finacadan no Israil a tamdaw itini i Icip haw i, nawiro. Ay, iraay no Tapang koya pades niya a mikerian nira a tamdaw hakiya. Caay ka adada ko faloco' haw. O kita haw i, ano setoken ta ko wawa no mita haw, adada ko faloco' no mita. Caay ka adada ko Tapang a minengneng, a misetik, a mipalo, a mikowan, a mikari'ang no tamdaw hakiya. Ira ko paini ni Cikariya nira salikaka, miasip kira haw, ira ka cecay ka sa, 14 a cefang kiyami. Matongal, matongal paini papipalal no Tapang kitanan salikaka, tangasa itini 11 haw i, pahapinang salikaka mapolong. Misawkitay kako to niya hekal sa ko Tapang salikaka. Saka pa'araw ko Tapang to tosa a pongtay saka kitanan. Tosa ko sapaini no Tapang kira, nira pakayni saka pa'araw, sira i kitanan. O tamdaw ko mipatalacaay saan a pikowan ko tamanan sa ko Tapang. Ma, saka cecay haw i. Morarawen, morarawen no mikeritay tamdaw salikaka, morarawen no mikeritay tamdaw. 故意的把那个方向带领错误 salikaka, koya mikeritay i saranan. Mikeritay to kita'ongay a 祭司 to, o Farisay a tamdaw to, o mikingkiway to seysiw to, ato i matayalay, itini katay no sifo, cangra ko patelacay. Pamorarawen nira ko mitooray a tamdaw, ta moraraw ko cecay a tamdaw sa ira ko. O roma sato haw i ma'araw nira, sa cecay a patelac mikeritay, saranan. O roma sato haw i, manga'ay a mitengil to sowal salikaka. O Israil a tamdaw. Misalaliyawen ni Hakay a yokinsiya, misalaliyawen ni Sekariya a yokinsiya, cangra a papipalal. Manga'ay a mitengil a salikaka, manga'ay a mitoor. Matiya o mipalal, laliwen, ya ladiw sa, sawni ni sa a ladiw. Ini 367首, 367. Salikaka. Manga'ay a mitengil to sowal kita. Manga'ay a mitoor to pa'oripay kita a Kawas saan. Mahaen ko niya Israil a tamdaw sa i mapolong. Saka, ira kata, kay a sakowan no Tapang i cangraan. Palawaten no Tapang ko romaay a kitakit a milood a mikahadaan sa kaya sa kaya mapolong. Nay, mafana' kako, pa'ini mako, panektek ko singko. Nanay maolah kako saw mikari'ang i tamanan, tamanan sa kacay salikaka. O no tamdaw a patelan kiya sa kaya mapolong. Saka, ano ira pakay, miliyaw ira kaharateng sa kaya mapolong. Ano ira amat tefecen to Tapang sa kaya. Ira a tosa a harateng nira sa kaya mapolong. Pa'ini ko Tapang, paratoh ko Tapang ko Israil. Ya han, kama haw i, caay pitengil, ya han sa ko mikilicay a cowa haw i. Kaca, han ko 下场 namo sa mapolong sa kaka. 'Arawen ta itini saka cecay tangasa saka tolo Sekariya, saka, 我们 一起来读 哈， 这三节 哈， 预备，起，来。 Lipanowaw, fawahan ko fawahan iso, ta malanto no namal a mitotoh ko kilang iso. Calewen a kilang, kararom a romangic, telepay to ko fisengan a kilang, karekay to ko makapahay a kilang a maemin. Cecek a kilang no pasang, kararom a romangic, malasawaday to ko kifomolay a kilakilangan. Tengilen ko tangic no mikowanay, nawhani malasawad to ko katatamaan nangra. Tengilen ko pitoh no layong, nawhani malasawaday to ko kifomolay a kilang, tapiih ko piyotan a 'alo saan. Salikaka mapolong, Matiya o radiw no Yirimiya onian salikaka, 好， 其实1到3节， 它其实是一个哀歌，mararomay a radiw salikaka, a nengneng no mita， 是一种用哀歌的形式来写出的一个提醒我们的一个文章，saka polong. Onian saka 1 tangasa saka 3 a tosil. Ano nga'ay haw, nga'ay a matini a sanga'an haw i, ma'edeng a radiw a radiwen no tamdaw koni a tadamaanay a sowal no Tapang salikaka polong. 它是一种用诗歌的方式来写的一首哀歌。 Masifana' kita salikaka, ya 黎巴嫩的香柏树，ya kilang no Libanon haw i, ato ya rarapa niya Pasan hananay haw i. Wata ka kapah, wata ka so'so' niya kolong, nikawrira, ano makapakapah kiya kilang haw i, ano takara a kilang haw i. Ira cecay han mako a mifocang ako salikaka. Awaay ko 香柏树 hananay a kilang ini Taywan salikaka mapolong, tenga aca ini 巴勒斯坦的地区 a kilang. Ini 黎巴嫩, ini 黎巴嫩, aniniay a 伊拉克 salikaka mapolong, o 黎巴嫩 itiya ho. O kilang, itini 伊拉克 a lengaw koni a kilang salikaka 香柏树 hananay. Sapimaan no Israil a tamdaw, mafana' ho kita haw, ci Solomon a hongti ko mipatirengay to Yerusalem, Yerusalem kiyami. Wata ko pi'aalan itini Libanon, o kilang salikaka ci Solomon, 'ayaw ni Solomon a hongti haw, o mama ni Tafiti ko mitingay, miting to a micakayay. Nanay, o mako patirengay to ni a niyaro', ni a pitakowanan, pitakowanan to Kawas, ci Tafiti salikaka. Saka adihay ni a micakay ni Tafiti, 'ayaw a micakay ci Tafiti, Libanon, ni a kilang 香柏树 saan. Icowa cangra miala pakayni ni Iliya salikaka, 他是走海路 salikaka mapolong. Itini Libanon, tangasa itini Yerusalem salikaka. Itini Iliya, Iliya, cangra 香柏树. Makapah salikaka. Fangsi salikaka a saneken. Itini Taywan haw i, 大概是台湾的红桧吧，叫 hinoki haw, 红桧。Fangsi kiyami, hinoki hananay. Ano sekosen to nani kiyami, caay ka nahol konian a kilang o hinoki 红桧 hananay. Saka itiya ho, maolah ko Lipon kiyami. Jadi Taywan, o cona ko Taywan, tamdaw ko Taywan, tayra i lotok. Alaen nangra ko Lipon. Sa awa to matini i Taywan ko 红桧 hananay. Saka a kilang salikaka, paloma'an kiya 建材, 红桧 sa mapolong. Kawrira salikaka. Sowal sa ko Tapang, 上帝的审判就要来临 saan. 其实，香柏树再香，上帝没有这个能力来使他们丧失这件事情。 Ano Israil a tamdaw a pala, 成为这个他们城门的这个很重要的一个材料。Focoren no Tapang to ci'ocelay a lomahad a kakasi, milood sa tamdaw. Roma sato salikaka i, mapala sa ko Tapang i tamiyan Pasan hananay. 它在以色列的北边，这个 Onian a niyaro' haw i, kapah salikaka. 好在什么地方呢？Asikot nira Amos kiyami, saka 4 a cefang, saka 1 a tosil. Kira polong nangra, so saan. Da, kira kolong kiya saan ya rarapa. Ano pakayni i 牛排 kami, wa, ka'aso' kiya titi nira sa salikaka. I Taywan i matini ira kiya, mafana' ira haw, itini i Komici ko kira toman. Kiya 和牛 hananay, ima han ko Pangcah 和牛. 有神户牛，有人吃过神户牛排吗？ Salikaka a kanlen. Hatini kami 2000块，4盎司、6盎司，你餐厅里面一定比较多。最高等级的，他们怎么养日本的呢？有pakay to牧草的那个什么草，旁边还放那个冰月哦，不止放月，他们还用啤酒给他洗澡呢。还请专人给他们按摩呢，那是他的身体啊，那有到很高级的，但是这个 mifok 感觉受不了。你看他们说，即使是 masosoay a kolong i kawrira, ano maketay ko Tapang haw i, ira cecay sa a patayong Tapang salikaka ko niyako. Ko salikaka. Na iro, 因为 caay ko tengil to sowal, tamdaw, samaanay a midodo, a so'elinay tamdaw salikaka. Sasaka, ira cecay Tapang a kari'ang, saya tamdaw salikaka. Kami sa'icelen Tapang a tamdaw a patireng to niyaro'. Kata o sa'icelen tamdaw a 养这些人的，我们就慢。 Ano caay kita a pitengil to sowal no Tapang, ano caay kita pitoor, ano caay kita 彼此相爱，彼此互相的同工等， awaay kita salikaka. So'elin to salikaka polong, han saan ko roma a paini i so'elinay. 牧师，我很不服气 saan, nawhani ko nacila, 在阿里在有新疆来打官难，牧师，我真的很不服气 saan. Nawhani 为什么不服气？就是每一次都跟我们讲说，所有的东西都是上帝所赏赐的。 O Tapang ko pafeliay to mamama'an no mita to tamdaw sa kiso sato a salikaka a milicay takowanan. O 'orip haw i, o Tapang pafeliay. O loma' haw i, o Tapang a pafelian, sapakaolah kita to tamdaw. O tayal haw i, o Tapang pafeliay. O fana' no tamdaw haw i, o Tapang pafeliay saan kiso sa koni a salikaka a milicay i takowanan sa koni mapolong. 牧师, ano mahaen ko sowal no fangcalay a codad haw i, malek ko milicay i sowal. Nengneng han ako salikaka, koni a sinca no mita. Han sa cira. 比如说 saan, ano adada ko tamdaw haw i, paising tini paisingan. Yo sowal pasifana' sa koni a ising, kisowanan, ira ko sa kay tatiihay a 内脏 no miso, matinihay, 最好是动手术。 O ising ko mi手术 ay kisowanan, o ising ko misa'icelay a miadah kisowanan. Ano caay pisa'icel ko ising a minanam, a micodad, a mitilid haw i, ima hakiya ira ko fana' nira. Ano caay pisalaliw ira cira a mi操作, a mi 练习, 灵修, piya 手术 ha, 手术的技巧 haw i, ima hakiya a maadah kiso. O no ising misa'icelan, iman o no Tapang, sa i, salikaka. Misa'icelan miso matayal sa, pacakan miso ko cecay a loma'. Miso'icelan, misamatayal haw ira sa, ira ko sapakaolah no Tapang kisowanan, ano tao kisowanan. Miso'icelan, mifingkiw, micodad haw sasa, pakaala kiso to 大学啊，学位 saan. Miso'icelan, mi'ondo sa ira ko pakamaay a tireng no miso, salikaka. No mako, matoy ko sowal nira haw. 老实说，他真的说一点都没有错。Caay ka 不对 sa, matoy to matatodong to. Enem han ako, hala, pinahal. Macaw han, 请假。 Sa, katalong ko fana' no Kawas. Iri, roma kiso. Maan sa ko sowal no Tapang kitanan. 黑暗里面光在最大。 'Oripay pafeliay ko Tapang to sera tamdaw. Ano falawod tiya nafokian, niya romi'ad, niya tamdaw i Tapang, niya anakay. Iri kataloma', maan sa ko sowal no Tapang. Alin sato, ira ko limaw ni sahaw i, olah kako a, iri patosan tala kisonan. Ano paca'of sa i mapolong, 才能够认识深刻这位，认识这位上帝。说的一点都没有错，按照人的想法，按照人的逻辑，你的逻辑，你所有的论述都是正确。是我们非常努力的、认真的工作、求学、运动，是非常尽我们所能的，在这个社会上面求取名声、名望。是，如果人不努力，我们什么都没有。 可是，那这个时候要干嘛？之后就，pa'oripay ko Tapang kitanan. Ini ko roma kiso. Kiyaw nami harateng kona sowal. Pa'oripay ko Tapang kitanan. Ko roma kiso haw i, salayal miharateng. Maan sa ko sowal no Fangcalay Codad. Ira ka, 这 ira 得到，全世界最聪明的人，以色列人，这个到诺贝尔奖，诺贝尔奖也没有全世界物理啊、科学的、医学的、物理的、数学的、人文的、艺术的，全世界最聪明的得奖最多的是以色列人，犹太人，这个到。对啊，他们承认 hay 那整个 no Tapang ko 'oripay saan. Kawrira saka ko polong, ala no Tapang salikaka, to focen no Tapang cangra, 上帝仍然毁灭他们 saka ko polong. 'Icel saka mafanafana' saka salikaka. Nanay, o fana' kita a misakoning a 'ayaw no Tapang. 否则，还是个 Tapang 的地方是吧？ 上帝就会放弃我们。Saka tosa. Paratoh ko Tapang, nawiro a makatefot saka salikaka. Matiya o sowal i sawni, tosa ko 'oripay nira. Saka cecay haw i, pamorawrawen koya mikeriday saranan salikaka. Saka tosa haw i, mana'ay mipadama koya mitooray sanay. 其实两项是最大的一个问题所在。Siteng ita saka 5, kansiya saka 5 a tosil saka 6. 起来。 Pacoken no ci Siriay samiran i, caay ka tefoc, sakayen nangra to titi noya Siri, sowal sa cangra, o hamaken ko Tapang, nawhani cipayci to kami saan. Halo ci Siriay a caay ka sini'ada cingraanan saan cingra. Pasowal sa ko Tapang, caay to ko mamiliyaw kako a adayay to tamdaw nini a sera. O patooren ako cangra i mikowanay a tamdaw. O pakoraricen nini a mikowanay nini a sera, caay ko papa'oripen ako nini a sera a paliyas a i 'icel nangra saan cingra. Ko itini ma'araw nira salikaka. Nawiro a matefoc no Tapang ko Israil. Itini ma'araw nira sa 50. Maan? Koya mikeriday i cangraanan haw i, pamorawrawen nangra salikaka cangra. Sakatosa haw i, fana'ay a milayap to tayal no Tapang cangra salikaka. Araw nira salikaka ya 宗教领袖 hananay, mikeriday to pita'ongan hananay a tamdaw, o 祭司, 文士、经学教师 hananay. O tayal nangra haw i, pafotingay to tamdaw salikaka. Tayal ya mikeriday to ta'ong hananay haw so, itini matayalay, itini Iliseho hananay. Pa'oripay cangra to tamdaw, 是，这些要管理治理好百姓，不论是在宗教、在信仰上，在政府的部门上面，而不应该把他们出卖 salikaka. 所以呢，这个我们是主人 o Tapang kita salikaka, o tawki kita sa kita, 在民主社会国家，人民百姓，那个国家的百姓人民是老板，他们都在政府部门工作的就是奴仆， 是个仆人，是给他们，misakoliay kami, 是公务员 kami, itini i singko ma'araw kita, pasifana' kita na. Ikaw ya sa kama polong. Hay sa cangra salikaka. Ano mamatira haw i, paini no Tapang to sakatayal i tamiyanan kawrira haw. Ano pacakay ko cangra haw i, samaanen nara kakosaw. Sa itira a mikari'ang kaharateng nara salikaka. 说的给他呢，在这节经文他们告诉我们，好，这些领袖，宗教的领袖，或是政府部门的领袖，无论是长老，或是一些省长， no Israil a tamdaw salikaka, pacakay nara ko roma i kitakit. 他们不仅是出卖他们自己的百姓, maolah cangra i 'ayaw no Tapang salikaka, ya pacakay ko kiya sora, kiya sota, kiya tamdaw, malakoli no namo haw i, citang kami sa, mikansiya to Tapang salikaka polong. 这段经文其实告诉我们说，他们这些宗教领袖或是政府的这些的长官们，他们出卖了以色列之后，他们一点罪疚的感觉都没有。Awaay koya mikamotoay faloco' salikaka, 反而怎么样？ Paka'ala cangra, pakaliyat cangra ya pacakay nara a payso haw i, lipahak ya faloco' salikaka. O malakakitay to kako a tamdaw sa kamapolong, i pa'araw no mita. Misamsam to tamdaw. Pacakay nara ko finacadan nara salikaka, o sera nara ano sota. 回过头来，还跟你感谢赞美主，哈利路亚，感谢上帝 salikaka. Cangra. 那经文其实我看得非常，有个阿信的朋友嘛，他那个 faloco' no salikaka. Nawiro lomahad cangra saw? Saka ko salikaka. Kawrira, 因为阿信哥，当我读到这边的时候，读到第5到，从第4节， saka 4, saka 5, saka 6 haw i. Ira ko mitoro'ay takowanan salikaka. Tolo sa i takowanan. Matiya o maan, mafana' kita ci Tafidian haw. Ira ko caromi'ad. Hay sa kiya kongko kiyami ira ko caromi'ad. Ira tosa a tamdaw. Ira cecay haw pakiyoca a tamdaw, ira cecay haw kakitaan tamdaw. 他们一起养了。 Pasiri tara, 好，他们一起养了那个羊，对不对？有钱人家养了很多的头羊，很多羊嘛，好。另外一个是很穷苦的人家，也养了羊，可是那个穷苦人家的羊呢，是还有没有瘦瘦 saan。有一天， ira ko cecay a romi'ad haw, ira ko lafang no niya kakitaan saan. Ira ko lafang no mita haw i, olah kiya faloco' salikaka, maan, harateng ko saan itiya ho. Ira ko lafang haw i, tayni i loma', na 'araw, na 'ohay, na 'oseng haw i. Mahemek ko parod salikaka. 哇，有客人来，为什么？为什么 mahemek？因为我就有鸡肉，有猪肉可以吃啊，对不对？Maolah kita ira ko lafang. Ira, pacok ko 'ayaw, ko ina. Tayra i siyafang misakay to titi. Maolah kita a mihamham to lafang kitanan. Mahaen ko niya tamdaw salikaka i kakitaan saan. Mipacok cira to siri, nika caay ko tira a miyangan a siri. O ya nira pakoyocay, pasoso'ay a siri pacokan nira. Ihaw ira kiya cecay a imi nira kinatan, i tolo a inatan, ci Tafiti kiyami, o kiso kiyami, kiyami samsamay a tamdaw saan. Ika mahaen sa kama polong. I maasip ko tona saka 15, saka 16 a tosiya, tolo sa i takowanan. Nani ko tolo. O kiso konian saan. O kiso konian saan ko Tapang sa kama polong. Nengnengen, pipokay no miso hatini a lafit itini i Cirakesa a kiwkay. Caay ko matira haw. Aka paseneng, ay no mako, pitoro'ay takowanan salikaka. Cekok, faloco' no mako. 还在那边沾沾自喜，牧养工作还不错。Adihay ko pateladan ko singko no Tapang. Adihay ko pateladan ko singko no Tapang. Adihay ko matotoyan ko singko no Tapang. Soko, ayaw no, ira ko napicaan, paini to no sowal. Maan. 如果有一天，当刘阿春站在讲台上，已经不再说上帝的话的时候，请各位不要客气，你们可以像那个圣经说的那个先知拿单一样，指着我的脸，指着我的鼻头说：“牧师，刘阿春，你已经没有资格站在讲台上，因为你说的都是人的话，不再是圣经的真理。”请你认真的、诚实地到上帝面前来认罪，甚至请你下台。我不能 matira, 这个话再一次想出来，不要再拜托这个圣诞。就请各位不要客气。希望到时候刘阿春还有这个力量、能力，不再恋战这个位置。那还有一点，我在不断地重读这段经文的时候，很多爱不断在我心中这样的一个提醒。Ano caay pisa'icel ko mikeriday, painiay to sowal no Tapang, 'ayaw ningra, 'ayaw no 'alomanay a salikaka. Sato polong, pamorararaway cingra salikaka. Kitanan. Ano caay pisa'icel ko mama to ina paini to wawa haw i, pamoraraway ko mama to ina to wawa salikaka. Ano caay pisa'icel ko 总统 mikeriday to ko kitakit no mita haw i, pamoraraway cangra i kitanan salikaka. Matefot kita salikaka, tefoten no Tapang kita. 那个求神帮助我们 salikaka，我们要做一个勇敢的，那个叫吹哨者，阿们。Sowal sa i Amos 5 cefang 18, pasiken no mita. Terep sa ko mafana'ay a miharateng a tamdaw itini i nika tatiih no demak no hekal saan. Salikaka, aka piterep kita salikaka mapolong. Anini ko patela to sifo sowal haenen. Anini ko patela to sifo, 请勇敢的站出来 salikaka. No, hangken a hatek, pamoraraw ko keriday kitanan salikaka. Ira cira, maini to sifo niya a tingko. Ira ko cecay kapah no mita, a milicay ita kona 牧师, nawiro caay kiso a pilecad koya romaay a kiwkay a foksi. Wa, ta ko ci'icel nangra a pakimad saan. Maolah ko 'alomanay. Halo mato'asay to. Halo o kapah, halo o itidal ho a wawa saan. Nawiro caay kiso pilecad saranan, 说一些我们听的话。你大胆的宣告说，就是上帝的祝福就是如此。 Nawiro caay paini, pa'icel i tamiyanan. Nawiro ko, oya naan to a misalila kiso, paini i tamiyanan, nanay a mafana' a mifalic, pafalic ta kiya faloco', kohan kiya faloco' i tamiyanan. Naw. Saan a milicay, militlit koni a kapah i takowanan salikaka. Kasengan. 其实我很高兴，我们的姐妹弟兄这样告诉我这件事情。 Pala nira takowanan, 我真的很高兴，他们可以告诉我。这让我知道，目前原来我们的姐妹弟兄有到了其他教会来听上帝的话，听人来讲道，我觉得这样很棒。 都有什么都有 sarakat ci Yis, patenak sowal no Tapang itiya ho haw i, na sowal i Marko, na sowal i Matay. 耶稣是传悔改的福音。马可福音开宗明义就讲，耶稣是传悔改的福音。在马太福音也是这样记载，耶稣是传悔改的福音。 天国近了，你们应当悔改。阿们。Sowal ni Yis salikaka. 当然，你并不是每个礼拜都要讲悔改的信息，不是。而是真的是在神面前，我们要认真去思想一件事情。O sowal ni Pawlo i saka Tesalonika, saka 2 a cefang, saka 4 a tosil. Asipen no mita i maticin, 来。 O nilifokan no Kawas kami a mipili' a mipatorod to nga'ayay a ratoh, saka dodoen niyam ko nafaloco'an no Kawas a somowal, caay ko sapalipahakaw to tamdaw, ko sapalipahakaw to mafana'ay a mihapinang to faloco' a Kawas ko demak niyam saan. 中文是这样翻译，好，上帝既然验中了我们，把福音托付我们，我们就照样讲，不是要讨人喜欢，乃是要讨那查验我们心的上帝的喜欢。Saan. 我们是讨上帝的喜欢 salikaka. 不是讨人的喜欢。 Sa kona faloco'an no Wama no tamdaw a pades, na faloco'an no Tapang saan. Maca ko sowal no Tapang haw i, dodo sa kami sa kamakolong. 当然，不是你按照各位的喜欢讲，人的那套道理没有问题。Ano sa ya, ciposeng a paini no tamdaw, no Wama no tamdaw. Cima. Pada caay matira ko faloco' no Tapang salikaka. Nanay sa'icelen kita, nanay ma'asip. 这是一个给我们的态度，就是圣经怎么说，他就怎么讲。也许这个错字，待会儿要请一句话帮我改正一下。 忠于圣灵所启示的，听从吩咐。是讨神的喜悦，就讨神的喜。说你发展出来的时候，真的这个 kita polong. Yo paini, ko painiay haw i, ira ko tosa tayal no Tapang salikaka, Fangcal a 'Adingo. Saka sa tayal no Fangcal a 'Adingo haw i, palal, patil koya painiay, masadakay ko sowal. Roma sa haw i, ira ko tayal no Fangcal a 'Adingo to milayapay, mitengilay salikaka, ko sowal no Tapang. 我们会做这样的祷告，愿上帝帮助那个讲的、说的跟听的都蒙益处。 阿们。换句话说，亲爱的弟兄姊妹们，Sa cecay itini i tireng noya pakimatay a pamipalal, palemed, pa'icel. O sapalemed no Tapang salikaka. Halo ya milayapay, mitengilay a salikaka, mahaen to salikaka mapolong. O polong kita a mimaan, ira ko mafana'ay a haday, 有知罪的心。 Papipalalen no Fangcal a 'Adingo kita. Ira nira kita salikaka sa, mafana' kita salikaka, mangalay kita i 'ayaw no Tapang a palisoma'. Ikor hay, maolah kita, palisoma' kita hay, maolah kita a minanam no sowal no Tapang salikaka, maolah kita a mitolon salikaka, maolah kita kiya ira kiya adayay a faloco', siki adayay a faloco' kita salikaka mapolong. Ira kiya 'icel kita a patenak kiya sowal no Tapang. 这五个项目，亲爱的姐妹弟兄，这是上一次6月26号的时候，那个陈思国传道说的话，salikaka mapolong. O sowal no ni Ako 传道师傅 ni salikaka. Yo mapalisoma'an no Fangcal a 'Adingo no Tapang ko cecay a tamdaw haw i, mafana' cira a mimaan, 知罪, moraraway ko pateracay kako saan. O roma sa hay, mangalay a tala 'ayaw no Tapang, aratek pitosor sa kira 'ayaw no Tapang a milongoc cingra nanay, seranen kako, saan a harateng a faloco' salikaka. Ikor haw i, maolah a mi'ananam mi'asip kiya sowal no Tapang saan. Ikor haw i, yo mi'asip cira kiya fangcal a codad, ira ko paini no Tapang ciranan ta, ira kiya tala mangalay a olah ira a mangalay a miolah to tamdaw, sini'ada to tamdaw saan. Ikor haw i, sa'icel sa paini to so palosiyang a patenak to tala mangalay a fokoin no Tapang to 'alomanay a tamdaw salikaka. 这是一个跟耶稣的面前有这样的一个改变的过程，成为一个被上帝使用的器皿。 Koya a painiay kitanan a tindosi, 陈思国 hananay cira kitanan salikaka. Salikaka mapolong, saka cecay ato i tangasa saka 6 a tosil. Paini ci Sikariya kitanan. Yo pamoraraw kiya mikeriday i kitanan haw i, tokocen no Tapang. Yo, mana'ay a mitengil a milayap to sowal no Tapang ko tamdaw haw i, malecad to salikaka. Saan saka salikaka mapolong, nanay longoc mita ko Tapang kitanan. Paratoh ko Tapang kitanan salikaka, misawkitay kako a Tapang no namo saan. Saan saka salikaka mapolong, yo paso'elin kita toniya a sowal no Tapang. Mangalay kita toniya a Kawas ci Yis Kristoan. Papipalalen no fangcalay no kita, mangalay kita i 'ayaw no Tapang a kokohan palisomad. Ikor haw i. Nanay, hahaen no mita ko demak. Sa a cecay itini i kantong no Tapang ira a cecay salikaka mapolong. Demak no mita sa. A cecay matira haw i, mapolong. 也许将来我们在这个审判台球下，荣耀的台前， Tapang，我们要再一次的在他面前接受他对我们的，圣经用语叫审判。那当然，我们是要做，按照我的行为，上帝会对我们做他自己要做的事情。 Nawhani o sowal kayni ni Sakariya to 'alomanay a Israil a tamdaw. Mahaen pilayap ko saan, ina asik ko, itini i Sakariyaan, 14 a cefang, saka 1, saka 6. Milicay kako pitakowanan to salikaka. Mimanga'ayay kako a inay a tamdaw haw. Kako to salikaka. Saka haw no roma. 而我们所要做的是，上帝，我们是一个愿意说出真话的一个跟随者。O polong ya no Matiyo, ira 367首。Mimaanay ko pamariapay no pa'oripcay a demak. O misawkitay ko Tapang i titaanan salikaka. Salikaka, nanay ira kiya cecay a 画面 na salikaka. Ano misamaamaan kita haw i, matayal to, romakat to, komaen to, pafoti' to, misi'ayaw to, masamaamaanay a demak haw i. Nanay maharateng no mita, 'ayaw ko Tapang a minengneng kitanan salikaka. Mipa'icel kitanan. 我们求上帝帮助我们，我们不论在做什么、说什么、想什么的每一个时刻，让我们时常想起上帝就在我们的前面。 Pa'icel salikaka, 我们不必说上帝是一个非常可怕的上帝，我们不要认为说上帝是一个非常可怕、katalawan to Tapang sanay a harateng salikaka. 反而是我们求上帝帮助我们，他真的爱我们。Olah ko Tapang kitanan salikaka, mangalay ko Tapang a pafeli kitanan tadamaanay, sapalemed kitanan salikaka polong. 上帝是福的上帝，salikaka，他不是降灾祸的上帝。我们求神给我们他好的属性，因为让我们知道上帝是那位审判的上帝。 Mapolong a milongoc ko Tapang, pa'icelen kako, mafana' kako a midemak, kita olahan miso han a mitolon kita. 亲爱的天父上帝，主，我赞美你，爱你。主，帮助我们不陷入这个世界各样的价值观的吸引。主，帮助我们，让我们紧紧地跟随你。主，更帮助我们明白你的话。主，你的恩典让我们的生命可以彰显你的荣美，甚至使我们的生命，因为所有的恩典的赏赐，不仅仅是被你带领，那么通过姐妹弟兄的继续的在你面前的祈求、呼求你，可以有力量去抵挡这个世界的诱惑，或是试探，或是攻击。主，或许从世界的眼光看来，我们作为一个基督徒的，我们作为一个跟随你的这个门徒或是信徒，我们的软弱，我们真的很多软弱，好像一个待宰的羔羊一样。可是主，你的话提醒我们说，当我们愿意放下自己的自以为是，来到你的面前的时候，我们就可以听你的话，我们就愿意跟随你，我们就可以真实经历到你真实的生命的盼望。主上帝啊，我相信你不轻易发怒，你是忍耐的上帝。尽管仇敌惹你发怒，可是你却不吝惜施暴。主，我也相信你不轻易对罪孽和罪人发怒，因为你不愿有一人沉沦。主，你总是给人悔改的机会跟时间，即使你的仁慈受到人的轻视，主，你仍然不轻易的、情愿的施行的惩罚跟管教。可是主，你不是没有能力去除灭这些主，你所不喜欢的，反倒是神，你是大有能力的上帝。主，我们真的相信，在你怒气当中来施暴的时候，我们就没有什么可以抵挡的。甚至我们不可能逃避，因为你是公义的上帝。主，帮助我们，主，让我们恳求你，你赐下突破性的恩典给我们，让我们可以，主啊，有属天的这样的信心，甚至有这样的良心，相信你必为我们可以加添力量，让我们在软弱的生命当中，让我们不会被这个恶所胜。主，反而是可以依靠着你以善胜恶。天父上帝，求你带领我们，叫我们真实的见到你的恩典，叫我们真实的在你里面得到你所有的，主啊，在你里面的好处。主啊，帮助我们每一天生活的时候，让我们记起你就在前面看着我们所这一切，做这一切，而是你满足的看到我们所做的这一切。主，谢谢你，主啊，求你继续将你那个美好的旨意继续放在我们生命当中，愿你时时刻刻，主啊，让我们的被提醒，我们就是你的儿女，也就你将荣耀归给你。谢谢主，听我的祷告，奉耶稣的名。Hay, o Yis haw i, mikinkin. Mahaen no miso i tamiyanan, Wama i. Ko samicowaay no niyam kini tisowanan. Kami ko mipacokay kini tisowanan, Wama. Pakayni haca no miso kini i remes. No miso ko miporac. Ko tireng tanaman niyam, Wama. Pakayni ko mipacikangan no miso, Tawan. Kami ko mafokilay a mita'ong tisowanan. Kami ko mafokilay a mikansiya tisowanan. Wama. Sowal i, Wama. Ira, ini ka, paini, mametek itini i faloco' cangra, mamisiken itini i faloco' cangra, ya. Ika mamamanay a sowal. A mafana' kami a mipatengil, a mafana' a 'icel. Sowal no miso. Sakafana'. Nanay mararid a ira i tamowanan ko sapalemed no Tapang i Kiristo. Caay ka falic, o tangasa no niyam ho, Wama i kakarayan. Kafot, hi, no fangcal a hiko. Mati, sa piya sa piyes. Mati tolas, amen. Haw, aka mira'iw no mato'asay haw. Ra'iw tahatip. Ako. Hay, katamina. Kao. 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 Haw, pinang. Awani, mana ta, o mapatakaw ani 福音车. Haw. Kao, aroan, haw. Nawhan paladiw, kami kira. Iso kanci, soy, aroan kamo, haw, kamo kotina. Sa aroan, aroan kami kacimpay, haw. Yoran kita, yoran kita, haw. Ano pasowal tama, mapatakaw itini 福音车. Apa, o kako yo, arigato. Hay. Amen. Hay. 它不是一件很困难的事。你被呼召成为在职场的见证人，你可以被呼召在家庭的见证人。我们经历这一位神，是要透过我们所经历的，能够分享到你周遭的朋友。我们用这一首歌回应神在我们生命的呼召。哈利路亚，我们一起唱。主啊，给我们那个叩门的勇气。我们唯独叩门，我们才能知道，主啊，你里面的奥秘，你里面的丰盛。主啊，赐福下来，让今天的主日，让牧师的信息大有羹汤，能够喂饱我们的灵粮。我们为你下的是感谢，这样的祷告是奉靠主耶稣得胜的名。 阿们。 我们感谢张真主的带，一起起立来唱这首诗歌。